yaitu sambutan dari Kepala Seksi Pendidikan Madrasah Kabupaten Blora. Kepada Bapak Fathul Himam MPDI kami persilahkan. Sekaligus berkenan membuka launching Pondok Pesantren Islamic Boarding School Miftahul Mubtadiin Al-Ma'arif Kedungwaru. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'dah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para nyai, bunyai, khususipun pembina yayasan, ketua yayasan, pun Bapak Kiai Fakih Pak Ramadan. Oh iya, Ramadan iki. Bapak Kiai Hamzah Fakih. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Kelurahan, Kepala Desa Kedungwaru beserta syarikatnya, kalau ada yang rawuh kami hormati. Sedaya khususipun Pak Imdadur Rahman selaku Raisul Madrasah Sanawiyah Nahdlatul Ulama Kedungwaru yang alhamdulillah dapat barokahnya NU. Nah, ini harus disadari, karena barokahnya tidak mungkin semua bisa berjalan tanpa ada yang menggerakkannya. Yang menggerakkan Allah, olinya NU. Nah, mulane kalau kemarin matur nganggo nama NU itu abot loh. Iku taruhan, nek ngantek iki menteri-menteri berarti sampean itu salah satu sing menteri-menteri no NU. Ngono aja nganggo nama NU ngono. Sampun kadung, terus kadung ya kudu tenanan. Ngono. Nggih, tur nuwun Mas Imdadur Rahman. Yang kami hormati Mas Ahmad Munif SHI selaku Kepala Madrasah yang baru, kami ucapkan selamat untuk melaksanakan tugas yang ke depan. Insya Allah lebih berat karena tantangannya juga lebih banyak lagi. Semuanya Pak Kepala SD 1 Kedungwaru Pak Ali, yang kalau hormati sedaya yang boten kula sebataken, termasuk semua dewan guru yang kami banggakan. Puji syukur alhamdulillah pada siang menjelang sore ini kita bersama-sama dikumpulkan oleh Allah. Dikumpulkan oleh Allah dalam suatu majelis yang insya Allah berbarokah, karena kita berpikir tentang agama Allah, kita berpikir tentang perintah Allah, kita berpikir tentang kelangsungan ilmu Allah di Madrasah Sanawiyah NU Kedungwaru ini. Mudah-mudahan Bapak Ibu jeripayahnya semua dari rumah sampai ke sini pulang lagi dalam rangka di majelis ini, mudah-mudahan menjadi amal soleh untuk kita semua. Salawat dan salam semoga tercurahkan pada junjungan Nabi Agung Muhammad SAW yang kita ikuti, yang kita jadikan mir'ah itu apa, contoh, teladan. Mudah-mudahan kita semua yang sering sholawat nanti dapat syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang saya hormati, yang pertama kami matur Pak Kepala Kantor sedianya mau berangkat sendiri, Pak. Oh, tadi pagi aku tak berangkat nang Kedungwaru. Ngerti-ngerti ada undangan dari Pemda hari ini gladi bersih pelantikan Bupati dan Wakil Bupati. Jadi Pak Kepala Kantor ikut gladi bersih karena petugas penyumpahan untuk besok pagi di pendopo. Di pelantikan Bupati dan Wakil Bupati besok pagi tanggal 26 Februari 2021 jam 7.30. Langsung dari gubernuran dipandu dengan via Zoom. Jadi sing nyumpah keng mriko mengke sing mriki sing mengikuti. Saniki modele dunyane wis ganti. Nggih. Mbiyen niku mung tulisane tok pun senenge pol. Putuku nang kono piye nang Jakarta terus di SMS lu senenge pol. Saniki di SMS ora marem. Nek orang ndelok wajah putune, jadi akhirnya video call.
Biji niku menawi mawon snack saged dikirim lewat online. Nggih, delivery order ngoten. Wah, saniki zamane pun berubah. Ya, tidak berubah karena memang mengikuti perkembangan zaman dan harus begitu. Bapak Ibu yang saya hormati, oleh karena itu beliau izin dan menugaskan kami nyun sewu Mbah, mudah-mudahan tidak mengurangi khidmah pelantikan serah terima jabatan Kepala Madrasah pada siang hari. Untuk selanjutnya, posisi Kementerian Agama adalah sebagai pembina sekaligus sebagai regulator tentang lalu lintas madrasah. Jadi kula niku carane polisi ngalor ngidul, kira-kira kok kebanteren, hub, kira-kira kok alon, lunga haji alon, tarik. Nah alon-alon kok cepet maju, nah kira-kira ngoten. Itu posisi Kementerian Agama. Dari sisi hukum kami harus melindungi, kemudian menggerakkan, terus kemudian mengarahkan. Makanya sering rapat-rapat tak buang ini ke Pak Indat itu. Ayo dong waru. Nah, matur nuwun Pak Indat sudah membawa madrasah sudah lebih maju dari yang kemarin. Nah, sekarang kan matur nuwun, mudah-mudahan menjadi amal soleh. Madrasah sejatinya itu bukan milik Kemenang. Madrasah itu sejatinya milik masyarakat. Lah tanahnya ini bukan milik yayasan, bukan milik takmir, tapi milik Allah. Karena tanah ini tidak boleh dijual, walaupun yayasan sekalipun tidak boleh menjual tanah ini. Karena tanah ini sudah diserahkan kepada Allah. Buktinya sertifikat wakaf. Wakaf itu milik Allah. Kok ono adol tanah wakaf, wah ora suwe menawa. Ora suwe menawa. Wonten putrane, wonten bapake makafno masjid, putrane kok ukre-ukre, iku ora suwe biasane. Sebab sing diukre-ukre ora kok tanahe takmir, tapi ku tanahe Gusti Allah. Takmir yayasan itu hanya sebatas ditugasi memakmurkan tanahnya Allah. Mila saya menika karena ini tanah Allah, barang siapa yang menghidup-hidupi agama dan milik Allah, insya Allah akan ditata hidupnya oleh Allah, tapi dengan sungguh-sungguh. Mila saya menika kula matur teng mriku-mriku, nek ana madrasah kok ngantek mati, misalnya Mbah kok ngantek mati kebacut ora entuk murid kok mau 5 misalnya, maka yang berdosa adalah tokoh agama di daerah setempat karena telah mematikan tanah Allah, tidak memakmurkan. Iki tenan nanti iki. Kula mulai kok muenden, mulai kok randu, kula ngeten nggih. Sama. Apa bedane masjid karo madrasah? Padha-padha tanah. Nek masjid untuk ta'abud, untuk ibadah, nek mriki untuk taklim. Maka jirine Mbah Yai wong alim karo wong abid iku isih hebat wong alim. Lho lha ngono. Ana setan ku ameh mlebu. Iku nek ana wong alim sare, iku ora wani liwat. Tapi ana wong ahli ibadah, iku cek wani nggodho milikitik. Masalahnya dia nek dilikitik mesti kukur pengen telu. Nah, wong abid usuke dilikitik, tapi nek wong abid benten. Lah wong alim. Mulane niki monggo niki bukan milik yayasan. Yayasan hanya sebatas untuk memakmurkan tanah Allah. Mila saya menika monggo niki diurip-urip. Kesane niki menjadi arena membentuk masa depan Kedungwaru. Kedungwaru 25 tahun yang akan datang tergantung dari pendidikan ini. Kula jenengan paling wis ganti alam. Ganti alam. Wis ora betah nang alam dunya. Sebab apa? Kakean ngombe rematik. Kakean ngunjuk flu tulang. Wis ganti alam ae.
tahun, 30 tahun yang datang, yang mengelola, yang mewarnai dunia adalah dari pendidikan. Maka untuk menjawab sesuk selawe tahun kedung waru kaya apa, iku karek MTS-e kaya apa. Maka ini menjadi tahu. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, monggo niki kita uri-uri. Ini adalah ladang amal kita. Betapa kita beruntungnya. Saudara kula jenengan wis ganti alam, ternyata di sana banyak kiriman. Wah, ono apel bendino, ono kurma bendino, ono salak, walah ono ayam panggang. Sebab apa? Karena itu hasil ibadah dari orang yang pernah belajar di sini. Di madrasah niku benten, Pak. Madrasah niku 5 mapel khusus agama. Malah ditambah saat ini 1 jam berjuang, 1 jam khusus untuk mendalami agama. Target kita MI apal juz amma, MTS MTS apa surat Ar-Rahman, surat Waqiah, ngoten niku. Al-Mulk Al-Mulk. Mangke lulus MTS terus nek purun tenggene aliyah, lulus aliyah insyaallah ora bakal kesulitan cari khotib masjid. Rencanane ngoten. Lah nek kiai ini siji, masjidé 5, piye nek ayah khotib nek ora ono. Oh ngoten niku. Lah ke depan itu mesti masjid makin banyak. Kenapa? Karena umat Islam makin banyak. Dan umat Islam kathah ora ana sing khotib, ora ana sing imam Ramadan. Mengko Ramadan iku musala-musala butuh imam kuwabeh. Lha iku nek ora apa juz sama apa ya iso. Ngapa niku? Mosok kulhu, rakaat pertama kulhu, 2 kulhu. Minta tulikur ya kulhu. Akhirnya ya kulhu arek. Maka ini perlu Bapak Ibu, dan lewat madrasah ini kita ingin membentuk generasi-generasi calon imam masjid dan imam musola. Walaupun orang jadi pegawai negeri gak apa-apa, jadi lurah gak apa-apa. Wah, gak lurah gak apa-apa Pak. Jadi Pak Lurah iso ngimami, lumayan betul. Jadi camat iso ngimami terawih. Jadi bayan sregep nang masjid. Mergo bayane lulusan MTS. Nah, mila sang menika Bapak Ibu kula nyuwun tulung, ini bukan milik yayasan. Karena nyun sewu beberapa masyarakat masih miss. Lah nek sekolahane gede sing lemu yayasane ngoten niku. Selama ini di Blora itu belum ada yayasan iku sing panen saka madrasah mboten enten. Ana niki mau dilapori susahe, kekurangane karo tombokane. Ngoten niku terus ya. Khusus di Blora. Yayasan di Blora secara umum ngoten niku, Pak. Mulai saya menikah ini menjadi bukan tugas yayasan semata, yayasan namun sebagai koordinator. Tapi masyarakat monggo kita jak sareng-sareng nggih, enten muslimat, enten fatayat, enten IPNU, IPPNU, enten majelis taklim, nggih, macam-macam monggo diaturi pirsa bahwa ini adalah milik kita bersama. Nah niki gede, itu sebagai indikator. Ngeten, kapan di suatu daerah niku omahe kok biasa-biasa tapi masjidnya luar biasa, berarti kesadaran masyarakat beribadah luar biasa. Tapi nek daleme kok apik-apik, terus musolane utawa masjidnya kok elik, itu menunjukkan ngoten mawon menunjukkan. Lah niki kula niku tenggene Lombok, pernah saya di Lombok itu 3 hari, 4 hari. Nah di sana itu ternyata itu di Lombok itu masjidnya luar biasa. Sampai kesadaran masyarakatnya membangun masjid luar. Sak desa niku masjidnya ageng-ageng tingkat-tingkat kali. Blusung-blusung ana konsep ngono niku. Terus saya bertanya, "Lho niki nek saged membangun niku sayang pundi?" Sebab saat itu gubernurnya Hafid Quran, Mas niku gubernurnya. Terus kemudian bupatinya tidak, tapi budinya itu sebagai ketua DPR.
Tak kira kan masjid-masjid itu ku biaya APBD, ternyata mboten. Ternyata memang menggerakkan, memang itu infak sedekah dari masyarakat. Lah supaya masjid satu dan satunya itu ora saling berebut jamaah. Jemaah legi Jumatane kono, Jemaah Kliwon kono, Jemaah Wage. Jadi semua mereka sepi Jumat, Jumatane genten-genten. Nah, kiainya ya genten. Jadi masyarakatnya ora kok jamaah kono diusungi roro, terus mungkin nek Kliwon separuh nang kono mboten sedaya jamaah gantian. Biar semua masjid berfungsi. Ngoten niku. Ya, kembali ke MTS lagi. Nah, MTS niki Bapak Ibu adalah salah satu sarana kita untuk membentuk generasi ke depan yang Islami. Bukan hanya Islami, tapi juga di sini ada sains, ada umum. Kemarin sudah kita ngomong sama murid, nek iso ana keterampilan. Jadi yo pinter ngaji, pinter umum, tur duwe keterampilan. Ini penting. Jangan sampai pinter ngaji nyun sewu, tapi gak gelem mergawe sebab orang di keterampilan. Nah, saya yo pinter ngaji, yo pinter umum. Sebab saat ini yang dibutuhkan bukan hanya agama tetapi juga man arad dunya fa'alaihi bil ilmi. Jadi dunia nggih pada tinggi ilmu. Niki Bapak Ibu, kula berharap karena ini milik Kedung Waru, monggo nyuwun sewu Pak Lurah nggih, nek ngantek niki kok mendrip-mendrip mangke nyuwun sewu sing ketemplokan dosa iku tokoh agama. Tokoh agama terus diwarisno tokoh masyarakat. Pandeganipun panjenenganipun Bapak Lurah. Wah, niki monggo Pak Lurah niki karena memang ini bukan milik seseorang, Pak. Ini milik Allah. Nah, nggih. Termasuk sandu termasuk kula melok dosa. Sadurunge kula dosa pun tak aturke jenengan. Dadi kok diwaris jenengan. Jadi ini tugas kita bersama, di mana ada tanah yang sudah diwakafkan, berarti kewajiban umat Islam untuk memakmurkan. Ini gue lah salah sini pun yayasan ibaratnya kalau matur winginane sebagai PO. PO itu apa? Nek cara mobil, iku PO sing kagungan mobil, ya ku jenengan yayasan dalam struktur. Nah, sopirnya sekarang ganti pengenannya Pak Imdad, sekarang Pak Munir. Nah ini supir. Nah anten apa-apa jenengan, makanya tanya supir. Iya Pir, melakukannya apik ora bisa saya Mbah. Lah supir ini harus punya SIM, harus punya pengalaman. Tidak boleh atret kok sakarepe dhewe ya, so nabrak-nabrak. Nah itu kemarin kita misi-misinya seperti apa. Karepe besok akan dibawa kemana. Nah kemarin kita panggil Pak Munir, kita mestinya Pak Kepala Kantor yang mau wawancara. MTS ini apa yang mbok gawe nanti? Visimu ki kaya apa? Ke depan rencanamu kaya apa? Cara kowe sopir diwenehi kalih yayasan trayek. Trayek niku visi dan misi niku trayek. Sesuatu yang akan dituju. Niku trayek. Nah, misinya ya menggunakan madrasah niki pakai alat untuk mencapai visi niki. Nah, penumpangnya nggih putra-putri pun panjenengan sedaya niki sebagai penumpang untuk dihantarkan sampai ke visi misi. Nah, Pak Lurah, napa niku perangkat, tokoh masyarakat, tokoh agama, niku sedaya sebagai mitra dari yayasan untuk memakmurkan niki napa niku MTS ini. Nah, kemarin terima kasih sudah punya gagasan sekalian. Saniki tiyang sepuh niki do bingung. Bingung mergane napa saniki? Angel mengendalikan anak. Tenggene kamar bekik dhewe niku pirang-pirang. Nek cara biyen bocah kok dhewean guyang-guyu niku mesti kurang sithik. Saniki guyang-guyu niku tambah sithik, Mbah, tambah pulsa. Saniki mah. Niku mun usum. Jenengan kok ngertos tiyang sepeda motoran, angger kupinge kesumpulan kok ngremeng dhewe ta. Buat terus. Tak kira iki ngremeng lah apa jebule ngeten. Ngaten headset. Niku pun umum. Lah sakniki milane niku tiyang sepuh niku pengene putrane niku 24 jam diawasi.
kalih para nggih, kalih kiai, kalih ustaz, kalih pendidik. Nek mboten dibiasakan ngono wah repot. Injing subuhe jam 7. Nek tenggene pondok mesti jam setengah wis ora. Wis telat. Paling tidak jam setengah 5, jam 4, seperempat itu didodok. Lombian anggur mondok menjadi godaan nonton kalau Mbah Ya ini didodok jam 4. Yuk, dodok. Yo, subuh. Mbah Ali Maksum, Mbah Syakir Maksum tenggene dodok. Niku tak tenggene pondok. Lah sakniki bocah tenggene pondok niku wedi. Makanya sekarang diistilahkan dengan boarding school. Aslinya nggih pondok, tapi pondok yang diselenggarakan oleh lembaga pendidikan. Dinamakan boarding school atau sekolah atau madrasah berasrama. Niku menjadi pilihan. Sebab didik putra mboten kados ndamel bonsai. Bonsai niku regane mahal, gawene gampang. Angger dikai kawat dibilang ngalor mesti ngalor. Ora mungkin kawate ngalor kok ndek ngidul. Nah, mboten. Dikai mlungker ngeten pange ben supaya apik, mesti mlungker ndek manut. Lah nek bocah dikongkon ngalor, glibet golek ilenane guru blayu ngalor. Ngidul, Pak. Nah, niku bocah. Mangel sak niki. Alhamdulillah saya menika kalau kita punya terobosan tentang kebutuhan masyarakat niku malah lebih baik. Butuh masyarakat itu putrane diawasi 24 jam. Betul diawasi tok, dapat pendidikan dan pembiasaan. Ini yang penting. Jadi tenggalan biasa sakit bapak ibu membiasakan, tapi yo angel. Bapak ibu menang musola, jadi putrane jangan kamar bungker kadang jam 5:30 lagi. Kadang-kadang subuh. Betul-betul bapake nyuwun sewu. Mboten sempat ngaji. Mestine tiap maghrib, tiap subuh tadarus. Lah wong tuane mbok nyontoni terus sak kesel. Makanya kalau di asrama dibiasakan tadarus tiap hari, sholat malam tiap malam, subuh ini tidak ketinggalan. Dan yang penting dapat ilmu agama. Itu sekarang yang jadi pilihan masyarakat. Makanya madrasah yang berasrama saat ini ramai berbondong-bondong. Nanti nolak-nolak murid. Kenapa? Karena memang masyarakat butuhnya itu sekarang. Lah monggo niki menjadi garapan tokoh agama, tokoh masyarakat, yayasan sak Pak Lurah monggo dipikir sareng-sareng nggih. Sak masyarakat pripun carane mewujudkan niku sehingga nanti madrasah sanawiyah NO Kedungwaru menjadi idola harapan masyarakat. Mangke do mondok mboten purune teng mriki. Nggih. Anggene sekolah sanese mboten purun pengin teng MTS. Nek saged ngoten. Ya niki tergantung monggo kula panjenengan sedaya. Nggih. Niku para bapak, para rawuh sedaya, nggih, yang jelas ini adalah luar biasa. Ini adalah ladang amal untuk kita. Guru-gurunya mboten usah ngitung honor. Honor nek UMP ora nyandak. Mulane bener SK-ne jenengan wau diberikan honor sesuai kemampuan. Wis penak iku. Ya apik iki ono. Aku kuwatir kok dadi sebutnya 2.500.000 bar iki aku. Sesuai kemampuan iki ya iso fluktuatif, bisa munggah, iso mudhun. Tapi saya yakin guru-guru yang ikhlas, ternyata banyak guru-guru yang ikhlas di madrasah. Kadang-kadang wis enggak seberapa. Nek cara honor ngono kok dikarani honor. Wis niku cara mono bisara lah. Nek bisarane kan mampu ikhlas. Niku ternyata putra-putrane yo ditata Gusti Allah. Sing bayarane puluhan juta ternyata putrane do nyun sewu enten sing ra karo-karuan. Tapi gajine sithik putrane do tumata ditata kalih Gusti Allah. Itu luar biasa. Niku kula nggih kepengin ngoten niku gaji sithik lah, sing penting putrane genah ditata Gusti Allah. Nuwun nggih, niku Bapak Ibu insyaallah yang penting ikhlas. Iku guru-gurune nyuwun sewu dikomandani Pak Munib,
nggih sing ikhlas. Satu langkah, satu visi, satu gerakan. Nek ngalor ya ngalor kabeh, ngidul-ngidul kabeh. Pak Munib saya pesen jenengan kemarin sebagai kernet sekarang menjadi sopir. Jangan gegabah menjadi sopir. Nggih. Sopir niku nek mlayu banter menggok sithik gejegur kalen. Menggok sithik gejegur kalen nggih Pak nggih. Ngantuk sak siut gejegur kalen. Maka tidak boleh sembrono. Posisinya sebagai sopir. Nah niku Pak Ali niku sing kepala SD. Ngendikan sak ngendikan kudu hati-hati. Karena sebagai kepala. Koordinasi harus jalan semuanya, lintas sektoralnya harus jalan. Jadi kepala MTS itu tidak boleh di atas meja saja, di depan meja saja, harus banyak lintas sektoral. Tapi bukan berarti lintas sektoral meninggalkan madrasah, tidak, sekolah tidak, tapi dalam rangka untuk mensukseskan program-program MTS. Harus izin. Aja nganti ana kena tok kelangan sopir. Sopir nanti duka. Nah, iku kadang-kadang begitu. Wonten guru niku suwabe ditanya, Pak kepalane teng pundi? Duka ndek wong gitu mriki. Enteni sak jam ngopi menawi Pak. Enggak ngopi tak sak jam dah. Suwene kok. Wah, ngopi. Ngopi sak jam ra balik-balik. Dok, gurune mboten dipamiti. Nah, ini penting karena apa? Karena nanti ada sesuatu yang dikomunikasikan secara insidental, mendadak sing dibutuhkan kepala. Nek kepalane mboten enten, bingung. Ditelepon ora nyambung. Nggih, teng pundi? Ora genah, ora pamit. Tengene yayasan pariyasan. Mboten enten mriki, menawi teng kene anu menawi. Teng kene warung kopi, warung kopi mboten kepanggih. Ternyata kondur sare. Mergo ndek bengi bar komunikasi sama Pak Lurah. Oh, Pak Lurah ini waktune kan dalu biasane. Nek siang kan nang kecamatan lumayan. Nah niku sakniki monggo nggih program yang bagus dikawal dan apa-apa yang kemarin dilaksanakan oleh Mas Imdad selaku kepala yang baik dilanjutkan. Al-muhafadzatu 'alal qadim. Jadi ini sing saya dilanjutkan Bang Munir. Yang belum, yang masih kurang disempurnakan. Bukan dirubah, bukan direformasi, bukan, tetapi mencari format yang baik. Yang baik. Nah butuh dana gampang. Enten yayasan, enten masyarakat, enten Pak Lurah. Yang penting matur. Yang penting nggak matur ya Mbak. Aku ora muni ngene. Penting matur ngoten lho Pak Lurah. Penting matur. Nggih, penting matur. Buta siswa gampang ana pali muridnya jenengan. Wah, ngoten niki. Amal jenengan Pak Ali niki jariah panjenengan murid insyaallah nek dadi saleh jenengan mesti dapat kiriman pahalanya. Ngoten Pak Ali. Jenengan nyuwun sewu niki MI punya MI Kedungwaru juga termasuk salah satu aset kita. Niki bukan milik apa-apa, ini ya milik Kedungwaru. Wong mangke sing diformat ya anak-anak Kedungwaru. Sok mben ki ambake kok dadi pinter, berarti pintere manfaate teng ngene Kedungwaru. Bolak-balik kan kita menformat generasi Kedungwaru yang akan datang. Setelah generasi kula jenengan wis mboten enten, mesti murid-murid MTS ini yang menjadi pengelola, yang menjadi membentuk desa Kedungwaru. Baik kula ninggali kan khafu alaihim ngoten nggih. Aja ngantek ninggali generasi besok itu generasi yang lemah dari semua sisi. Lemah imannya, lemah ekonominya, lemah keterampilannya, lemah ibadahnya, semuanya. Lah niku nek mboten kula jenengan sapa? Lah nek kabeh do jagake sing mana? Alah Mas Pak Yai. Sing Pak Yai ngene. Alah karek masyarakate piye kono kok. Nah, jadi do jagana siji lan siji nih sing Pak Lurah. Ya mbah kono karek Mbah Yai. Mbah Yai alah wong tanahe lurah karek lurah piye. Do jagakno dewi-dewi. Akhirnya mboten kepanggih. Saya yakin tidak akan terbentuk. Makanya dibentuk ini tugas kita bersama. Sing petani mungkin wonten tanggane sing kagungan putra kok kelas 6. Nggih jagongane nggih mambu pendidikan, mambu ibadah. Piye Mbah, jenengan jenengan terkene bukune
Alah mbah iki ben sak sekolah-sekolah sing penting gelem sekolah. Ampun ngoten Mbah. MTS mawon, MTS NU kudu mawon. Oh, ngoten niku. Ketoke remeh, ketoke barang ngoten, tapi ini masuk dalam kategori ibadah. Nggih bahaya nggih. Karena kita amar ma'ruf untuk pendidikan. Biasa. Jagung tanggone nek kula niku ngeten. Nek kula mimpin tahlil tenggene tiyang sing kapundhut malam 1 napa ngaten malam 7. Niku saya minta waktu, bukan minta. Enggak mudin niku aku kuwasa anggere mimpin tahlil. Karek dawa pendek karek mudine. Mesti saya minta 5 menit saya selingin tausiah. Saya awal di antaranya ya termasuk pendidikan, ojo rebutan warisan. Nah, ngoten nggih. Nah, tugasnya putra-putri ini, tugasnya tonggo, macam-macam. 5 menit enggak sesuai malam. Niku manfaatnya luar biasa. Ya soalnya engko nek ngundang kan yo ngekeki jaminan. Nah, kelangan kayak senek. Lah nek niku kan wis diseneki karo sing sokibul musibah. Oh. Memanfaatkan 5 menit mboten sak kata-kata. Kata-kata enggak bosan. Ngoten niku terus. Mungkin enten 40 dinane napa pas kirim donga, seseli 3-5 menit kae jenengan. Niku efektif ternyata. Lah jenengan aturi rawuh ora gelem rawuh, diaturi bacaan tanggane mesti rawuh. Oh, pas rawuh to jenengan titip pesen. Oh, iki poin. Tetep mudin Pak Muni, kerjasama karo Pak Mudin. Monggo putane. Niku efektif niku. Daripada jenengan ngumpul kayak gini kok kelangan snack, nah itu wis ono snack dhewe. Oh, ono berkate dhewe. Iku efektif. Ternyata bisa untuk sarana komunikasi amar ma'ruf nahi mungkar. Nggih masih banyak cara, monggo Bapak Ibu sekalian. Nggih saya berharap semuanya kompak masyarakat untuk mendukung satu-satunya MTS. Kebangetan sampeyan kae MTS-nya namung setunggal kok ora urip, ora iso lemu iku banget. Nah, monggo semua menjadi nanti kalau tanya apa tanya Pak Zamrodi. Pak Kiai Zamrodi ini selaku pengawas insya Allah sebagai rujukan untuk bertanya tentang strategi, tentang apa administrasi terkait dengan MTS. Saya kira gitu ngaten Bapak Ibu nyuwun pangapunten ingkang kathah para yai nggih, Ustadz Ustadzah, Pak Lurah khususipun nyuwun pangapunten Pak Lurah nggih, sedaya ingkang rawuh menawi anggen kawula matur kurang mengenani dalam mata panjenengan nyuwun agung samudra bangsami. Iki sing klonceng kersane anu mawon Pak Yayasan wedi aku lek klonceng kok. Wah niki ada konsekuensi. Pak Yayasan mawon yang klonceng saya sebagai saksi mawon. Mangkaten wonten kirang langkung nyuwun agung samudra bangsami wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.